מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף פ"ד עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע דריי שמאלע שורות ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה מפני שספק נפשות הוא. די משנה האט אונז געזאגט אז די מענטש וואס איז חושש בגרונו קען ער גיין נעמען דעם סם קען ער נעמען די medication וואס ער דארף נאר נעמען. פארוואס? ווייל דאס איז א פראבלעם, די גאנצע מחלה וואס ער האט איז א ערנסטע פראבלעם. ס'איז א שאלה פון פיקוח נפש, און פארדעם קען ער דאס נעמען. מפני שהוא ספק נפשות, און די משנה לייגט נאך צו וכל ספק נפשות דוחה את השבת. און אויף דעם וואונדערט זיך די גמרא יעצט, וואס לייגסטו אים דא צו, מפני שספק נפשות הוא, און ווייל ס'איז ספק נפשות איז דוחה את השבת. okay, האסט מיר געזאגט מפני שספק נפשות הוא. וואס חזר'סטו איבער, און וכל ספק נפשות איז דוחה את השבת, וואס איז די גרויסע חידוש דערפון? דער פרעגט די גמרא למה לי למה לי תו למימר וכל ספק נפשות דוחה את השבת, נאכדעם וואס דו זאגסט מיר שוין ספק נפשות הוא, וואס דארפסטו מיר צולייגן די ווערטער און זאגן וכל ספק נפשות דוחה את השבת? אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, לא ספק שבת זו בלבד אמרו, אלא אפילו ספק שבת אחרת. די משנה וויל אונז צולייגן דא נאך א חידוש וואס דו וואלסט נישט דערהערט אנע די חזרה. אנע די חזרה וואלסטו פארשטאנען אז יעדע זאך ווענדט זיך אויף א שאלה, די שבת, גייט ער מיר דא שטארבן דער patient, גייט דער חולה מיר דא שטארבן אדער נישט, אויף דעם זאג איך די ספק נפשות הוא, ספק נפשות קענסטו מחלל זיין שבת. וואס איז אבער אין א פאל וואס איך ווייס זייער קלאר, דעם שבת גייט ער נישט שטארבן, ער איז גענוג stable אויף אדורכציען דעם שבת. וואס איז זיין נעקסטע שבת, יא דאס קען שוין זיין ער וועט שטארבן. איז קען זיין וואס איך וועל יעצט טון וועט העלפן פאר קומענדיגע שבת. איז וואלט געווען אפשר א צייט צו זאגן, okay דו קענסט נישט גיין מחלל שבת זיין אויף דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. קומט רב יהודה אמר רב און ער זאגט אז דאס איז די חידוש. נישט נאר דו קענסט נעמען עפעס א רפואה וואס וועט דיך אויסהיילן דעם שבת, נאר אפילו אויב די גאנצע ספק פיקוח נפש וועט ערשט קומען קומענדיגע שבת, מעגסטו דעם שבת שוין גיין מחלל שבת זיין פאר דעם. אויף דעם איז די גמרא מיין משל. פרעגט די גמרא היכי דמי פון וואס רעדט מען דא? אויף דעם ענטפערט די גמרא כגון דאמדוה לתמנייהו יומי. די דאקטוירים האבן אפגעשאצט אז דער מענטש דארף דא נעמען עפעס א medicine פאר אכט טעג. יעצט ויומא קמי שבתא, און די ערשטע טאג קומט אויס ס'איז אויף א שבת. און די שאלה איז יעצט זאל איך יעצט אנהייבן, און איך וועל נעמען היינט די ערשטע מאל, און אזוי וועל איך ווערן געראטעוועט דעמאלס. איז מהו דתימא וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, ליעכב עד דלאורתא, ווארט ביז מוצאי שבת כי היכי דלא ניכול עליה תרי שבתי, כדי איך זאל נישט מחלל זיין צוויי מאל, דעם שבת מיט קומענדיגע שבת, ווארט אויף מוצאי שבת, און אפשר טאקע וויבאלד די גאנצע פיקוח נפש, די גאנצע שאלה איז דאך נישט אויף דעם שבת נאר אויף קומענדיגע שבת, אפשר זאג איך רבי איד ווארט ביז מוצאי שבת און דעמאלטס וועסטו ערשט אנהייבן צו נעמען medication. קא משמע לן ניין אז נישט. יעדע זאך צו ס'איז א ספק פיקוח נפש פון דעם שבת אדער קומענדיגע שבת, דו מעגסט גיין מחלל שבת זיין איין שבת צוויי שבתים ס'מאכט נישט קיין חילוק. די מינוט וואס איך האב א שאלה פון ספק פיקוח נפש קענסטו גיין טון וואס דו דארפסט טון און אים אויסהיילן וואס שנעלער. זאגט די גמרא תניא נמי הכי, איך האב א ברייתא וואס איז טאקע אזוי ווי דאס, און די ברייתא confirm ט דאס אויך. די ברייתא זאגט אונז מחמין חמין לחולה בשבת, מ'קען גיין אויפהייצן, אויפווארמען הייסע וואסער פאר א חולה, בין להשקותו סיי צו דארף עס האבן צו גיין טרינקן, וכן ובין להברותו און אויך אים צו מחזק זיין, דאס הייסט אויב דארף ער האבן עפעס א ווארעם וואסער זיך צו דערקוויקן, די כוחות זאלן צוריק קומען, איז קען איך דאס מאכן פאר אים. די נעקסטע פאר ווערטער לאזט מען אויס, ואין אומרים נמתין לו שמא יבריא, און איך זאג נישט, אפשר ווארט אביסל, אפשר וועט נאך געזונט ווערן אן דעם, דארפסט נישט מחלל שבת זיין. און דער תירוץ איז ניין דו קענסט עס מאכן, יעדע זאך וואס איך קען מאכן אים שנעלער צוריק ברענגען געזונט, אויב דו האסט א ספק אז דאס וועט, דאס הייסט, אויב דו זאגסט okay יענער וועט ווערן געזונט אן דעם אויך דו דארפסט נישט האבן ס'איז נאר luxury איז א צווייטע זאך, אבער דא די חולה, ער לכאורה דארף עס האבן לפי די דאקטוירים. נאר וואס, ס'איז דא א chance ס'זאל ווערן אויסגעהיילט אנע דעם אויכעט, אויף דעם זאג איך ניין. אז ס'איז דא א chance דאס איז גארנישט. געב אים ווייטער וואס ער דארף האבן, דער דאקטער זאגט ער דארף האבן הייסע וואסער, דער דאקטער זאגט ער דארף זיך אויפווארמען דעם גוף, געב אים וואס ער דארף צו האבן, און זאג נישט, אפשר לאמיר ווארטן אביסל, אפשר וועט ער ווערן געזונט אנע דעם אויכעט, ניין דאס טו איך נישט. אלא מחמין לו מיד, גלייך ווארעמט מען אים אויף אים, מפני שספק נפשות דוחה את השבת, ווייל ספק נפשות איז דוחה את השבת, דאס איז דער ערשטער דין. יעצט די דין וואס אונז האבן געזאגט, ולא ספק שבת זו, און נישט נאר פאר דעם שבת אויב די ספק איז אויפן היינטיגע שבת, קענסטו גיין מחלל שבת זיין פאר אים, אלא אפילו ספק שבת אחרת, אפילו דיין ספק איז פאר שבת אחרת, פאר קומענדיגע שבת, די שבת וועט אדורכציען, אבער קומענדיגע שבת וועט אפשר זיין א פראבלעם. קען איך גיין דעם שבת מאכן וואס איך דארף טון כדי אים אויסצוהיילן, ווייל אפילו די ספק איז נישט יעצט נאר ס'איז אויף קומענדיגע שבת, הייסט עס נאכאלץ ספק פיקוח נפש, און דו קענסט מאכן פאר אים וואס ס'דארף צו האבן. לייגט די ברייתא צו, ואין עושין דברים הללו לא על ידי נכרים, איך גיי נישט בעטן א גוי דו מאך עס פאר אים, ולא על ידי כותים אדער קטנים, דאס הייסט אפילו דו האסט דא א נכרי, אפילו דו האסט דא א קטן, אפשר וואלט דא געווען א צד צו זאגן, okay ווייסטו וואס, ס'דילעיט גארנישט, גיי דו צו, גיי דו עס מאכן. אויף דעם איז ניין. איך וויל נישט זיי זאלן עס מאכן, איך וויל נישט אז נכרים זאלן עס מאכן, איך וויל נישט אז קטנים זאלן עס מאכן. יעדער דארף וויסן ווען מען האנדלט מיט א חולה, ס'איז א ספק פיקוח נפש א פיקוח נפש, גיי נישט יעצט ווערן פרום, ווייל אויב איינער זעט דיך ווי דו גייסט בעטן דעם גוי, ער וועט אפשר טראכטן אה, אפשר איז דאס טאקע א זאך וואס איך טאר נישט טון, און פאר דעם נעקסטע מאל ער וועט קומען ערנסטע שאלה, עסטו אויך זאגן אה, איך געדענק לעצטע מאל האט מען גערופן א גוי, אדער ווען ער וועט כאפן די גוי פונקט געווען דארט, צו די קטן איז געווען דארטן, פאר דעם זאגט מען די ברייתא, גיי נישט ווערן פרום יעצט, דו אליין זאלסט עס מאכן, גיי עס נישט מאכן דורך א קטן, גיי עס נישט מאכן דורך א גוי, דו אליין זאלסט עס מאכן, אלא על גדולי על ידי גדולי ישראל, נאר וואס דורך גדולי ישראל ס'הייסט מבוגרים, מענטשן וואס זענען העכער די בר מצוה, בת מצוה, זיי זאלן עס מאכן, פארקערט מ'זאל ווייזן מיט דעם אז ס'איז א ספק פיקוח נפש, און פארקערט זיי זאלן עס מאכן, נישט בת מצוה, בר מצוה. און נאכאמאל לייגט די ברייתא צו, ואין אומרים יעשו דברים הללו לא על פי נשים ולא על פי כותים. אויכעט גייען מיר נישט זאגן, דו ווייסט די גאנצע זאך, ווער האט דא געזאגט מען דארף עס מאכן, ווער האט געזאגט מען דארף געבן וואסער, ווער האט געזאגט מען דארף געבן medication, אה ס'איז נאר געווען א פרוי, ס'איז נאר געווען א גוי'שע דאקטער. אפשר וועל איך דיר זאגן okay, okay דאס הייסט נישט מען דארף עס מאכן, אפשר דאס וואלט געווען א סיבה צו זאגן, ס'איז דאך נישט עכטע פיקוח נפש, זיי ווייסן נישט פונקטליך וואס זיי רעדן, און אויף דעם זאגט די ברייתא ניין אבל מצטרפין לדעת אחרת, פארקערט זייער opinion איז זיי זייער וויכטיג, אז זיי זאגן עפעס, און מען דארף זיי נוצן אויף זיך מצרף זיין מיט א אנדערע, מיט אנדערע דאקטוירים אוודאי קען מען זיי נוצן, און אויף דעם שטייט עטליכע שיטות וואס איז פשט אין דעם, רשי לערנט איין וועג, אנדערע לערנען אנדערע וועגן, אבער די ווארט איז, אז די פרוי זאגט עפעס, דארף איך ערנסט נעמען אירע ווערטער, זיי ווייסן וואס זיי רעדן, און אז טאמער זיי זענען די וואס זענען זיך מצטרף מיט די אנדערע און זיי זאגן יא, מען דארף געבן די רפואה, אוודאי דארף מען דאס מאכן, מען דארף זיי דאס געבן, און מען דארף זיך אויפפירן כאילו עס וואלט געווען דא א ספק פיקוח נפש אדער פיקוח נפש אליינס. זאגט די גמרא תנו רבנן, ברענגט די ברייתא נאך עפעס וועגן פיקוח נפש, זאגט די ברייתא אזוי, מפקחין פיקוח נפש בשבת, מען קען דא גיין פאררעכטן א מצב פון פיקוח נפש אויף שבת, והזריז הרי זה משובח, און איינער וואס לויפט און טאנצט אריין אין דעם, הרי זה משובח, דאס הייסט ער הייבט נישט אן פרעגן גרויסע שאלות, פארקערט ער שפרינגט אריין אין דעם הרי זה משובח. ואין צריך ליטול רשות מבית דין, און ער זאל נישט גיין יעצט צום רב, זאל נישט גיין צום בית דין פרעגן, ווייס איך האב דא א שאלה פון פיקוח נפש, זאל איך עס טון, ניין זאל איך עס נישט טון, פארקערט, והזריז הרי זה משובח, דו שפרינגסט אריין אין די מצב, דו זעסט א מצב פון פיקוח נפש, דו זעסט אפילו א, גיי שפרינג אריין אין דעם, און דיעל מיט דעם גלייך, און הייב נישט אן צו פרעגן קיין שאלות. זאגט גמרא כיצד, געב מיך א משל, ווי זע איך עפעס מען דארף נישט האבן קיין רשות? אויף דעם געבט די גמרא יעצט פיר משלים. די ערשטע משל איז, ראה תינוק שנפל לים, אז ער זעט א תינוק וואס איז אריינגעפאלן אין די ים, פורש מצודה ומעלהו, ווארפט אריין א נעץ, און אזוי קען ער ארויסברענגען דאס קינד פון דעם ים. והזריז הרי זה משובח, און איינער וואס מאכט עס שנעל, ער כאפט זיך גלייך, ער זעט די סכנה און גלייך ווארפט אריין א נעץ, הרי זה משובח. און ואין צריך ליטול רשות מבית דין, ער דארף נישט גיין בעטן רשות מבית דין. וואס וואלט געווען די הוה אמינא אז יא? ואף על גב דקא צייד כבריה. כאטשיג וואס מיט דעם וואס ער ווארפט אריין א נעץ, נעמט ער דאך ארויס א פיש. און מער ווי דאס סתם אז ער נעמט ארויס די פיש, ער איז גאר צופרידן דערמיט. ער פרייט זיך, אוי יעצט האב איך דא א פיש. אויף דעם די חידוש איז, אז אפילו דו האסט א שטיקל כוונה וואס דו פרייסט דיך דא מיט דעם, דאס הייסט אוודאי דו גייסט דא ראטעווען דאס קינד, אבער בשעת מעשה פרייסטו דיך האסטו ארויסגענומען א פיש, בשעת מעשה פרייסטו דיך אה, איך וואלט געוואלט האבן א פיש און יעצט האב איך איינס, אויף דעם עס מאכט נישט אויס אז דו גייסט פאר פיקוח נפש, קענסט עס גיין מאכן, דו גייסט אריינווארפן א נעץ און גיי נישט פרעגן קיין שאלות צום רב, דו ווייסט איך האב נאך אנדערע כוונה דא אויכעט, איז דאס א שאלה עט עס קאלע מאכן מיין ראטעווען פון פיקוח נפש, ניין, גיי והזריז הרי זה משובח. נאך א משל ברענגט די ברייתא, ראה תינוק שנפל לבור, אויב האסט געזען א תינוק וואס איז אריינגעפאלן אין א בור, עוקר חוליא ומעלהו, קענסט ארויסנעמען דארטן די חוליא, ס'הייסט מאך אזעלכע steps אראפ צום בור, און נעם ארויס אביסל ערד כדי מ'זאל קענען צוקומען צום בור אונטן, ומעלהו און ברענג ארויס דאס קינד. והזריז הרי זה משובח, און דער וואס מאכט בזריזות, ער שפרינגט אריין און מאכט עס גלייך הרי זה משובח. ואין צריך ליטול רשות מבית דין, און אוודאי מ'דארף נישט האבן קיין רשות מבית דין. וואס די חידוש? אף על גב דמתקן דרגא, כאטשיג וואס ער מאכט דא steps, וואס נאך שבת פרייט ער זיך גאנץ גוט, אה, קוק יעצט האב איך דא steps אראפ צו מיין בור. און ווען האב איך עס געמאכט אויף שבת? איז וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן, דער איד האט עפעס אנדערע כוונות, נישט אינגאנצן ערליך פאר די פיקוח נפש, אויב אזוי וואלט דא געווען א צד צו זאגן, גיי פרעג א שאלה מעג איך דאס טון צו נישט? און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא ניין זאלסטו וויסן, הרי זה משובח, לויף, גיי, שפרינג והזריז הרי זה משובח, ואין צריך ליטול רשות מבית דין. א דריטע פאל, ראה שננעלה דלת בפני תינוק, אז דו זעסט א טיר האט זיך צוגעשפארט פאר א תינוק, די קינד האט א מורא'דיגע פחד און פון דעם קען אנקומען צו מיתה חס ושלום, שוברה ומוציאה, קען ער צוברעכן די טיר און ארויסנעמען דאס קינד, והזריז הרי זה משובח, ואין צריך ליטול רשות מבית דין, און מען דארף נישט האבן קיין רשות פון בית דין. ואף על גב דקא מכוון למיתבר בשיפא, כאטשיג וואס ער האט דא הנאה, דאס הייסט שפעטער האט דא א צובראכענע טיר קען עס נוצן די ברעטער קען ער נוצן, אדער שפענדלעך פון דעם קען ער נוצן, וואס מיינט ער קען עס נוצן צו גיין מאכן א פייער מיט דעם שפעטער, ער קען עס נוצן פאר זיך די האלץ. נאך אלץ וואלט דא געווען א צד צו זאגן אז דו האסט דא פרעמדע כוונות, דו ווילסט עפעס אויפטון דערמיט וואס דו האסט א כוונה, וואס דו האסט עפעס הנאה דערפון שפעטער, וואלט דא געווען אפשר א צד צו זאגן דו מעגסט עס נישט טון. קא משמע לן ניין, הזריז הרי זה משובח, ואין צריך ליטול רשות מבית דין, גיי שפרינג אריין ראטעווע דעם קינד, דאס איז א פיקוח נפש'דיגע שאלה, גיי שפרינג און צוברעך די טיר מאך וואס דו דארפסט צו טון. די פערדע פאל איז, מכבין ומפסיקין מפני דליקה בשבת, אז איך זעה חס ושלום ס'ברענט א הויז ערגעץ, איז קען איך עס גיין אויסלעשן, אדער מפסיקין, אויב מען קען, קענסטו פשוט לייגן אזעלכע פולע כלים, אנגעפילט מיט וואסער, און די פייער קומט אן דארטן, דעמאלטס וועט עס סטאפן מפני דליקה בשבת. איז די שאלה איז אז איך מעג מאכן מכבין, וואס מעג דארף איך קען איך אוועקלייגן דארטן די כלים? די תירוץ איז, אין דעם ליגט אויך א חידוש, די מפסיקין, אז איך האב נישט די כלים ביי מיר, נאר איך מוז עס גיין ברענגען פון א צווייטן פלאץ. וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן, גיי שלעפן כלים אויפן גאס יעדער זאל דיך זען ווי דו שלעפסט דא כלים, אדער נאך מער ווי דאס, אפשר בשעת ביז דו קומסט אן דארטן איז שוין אלעס, די פייער האט שוין פארברענט אלעס, דו קענסט גארנישט מער אויפטון. אויף דעם קומט דער חידוש ניין, אויב דאס איז די וועג ווי דו גייסט עס אויסלעשן, דו מוזט נישט גיין אויסלעשן אינגאנצן, דאס הייסט דו גייסט נישט אויסלעשן אליינס, נאר מיט די כלים אליינס קענסטו סטאפן דעם damage, וואלסט אפשר געהאט א צד צו זאגן okay אבער כ'ווייס נישט וועל איך אנקומען צייט צו נישט, אויף דעם איז די חידוש, דו זעסט א איסור, נישט דו זעסט איסור, דו זעסט א מצב פון סכנת נפשות, דו זעסט א פיקוח'דיגע מצב, הייב אן שפרינג אריין אין דעם גיי נישט מאכן גרויסע חשבונות. פארוואס והזריז הרי זה משובח ואין צריך ליטול רשות מבית דין, וואס איז די חידוש? תירוץ איז ואף על גב דקא ממכך מכיכיה, כאטשיג וואס שפעטער האט ער הנאה פון די גחלים וואס ליגן דארטן, און ער טראכט זיך okay איך האב געסטאפט דאס פייער יעצט קען איך נוצן די גחלים אויף מוצאי שבת קען איך זיך נוצן פאר זיך אליינס, ווייטער זיין כוונה איז נישט באמת'דיג נאר צו ראטעווען דעם מענטש, נאר אדער נאר צו ראטעווען די מענטשן וואס זענען אינעווייניג דא trapped. די תירוץ איז ניין מעגסט עס מאכן אפילו דיין כוונה איז נישט 100%, והזריז הרי זה משובח, שפרינג אריין און גיי נישט פרעגן קיין שאלות. נאר זאגט די גמרא וואס דארף איך צו האבן פיר פעלער, האסט מיר געגעבן די תינוק וואס איז געפאלן אין וואסער, תינוק וואס איז אריין געפאלן אין בור, איך האב דא פיר פארשידענע פעלער, וואס דארפסטו רעדן פון אלע פארשידענע פעלער? אויף דעם זאגט די גמרא וצריכא איך דארף האבן אלע פיר פעלער. איז לאמיר דורך גיין איינס ביי איינס, דאי אשמעינן ים, אויב וואלט איך נאר געהאט דאס קינד וואס איז אריין געפאלן אין די ים, און דארטן זאגסטו איך מעג אים ראטעווען איך דארף נישט לויפן צו בית דין, משום דאדהכי והכי אזלי ליה, ווייל אויב גיי איך גיין צום בית דין, דער ים וועט אים אוועק שלעפן, איז פארשטיי איך זייער קלאר, okay זאגט מיר די זאגט מיר די ברייתא, נעם די נעץ, גיי כאפ ארויס דאס קינד וואס שנעלער, ווייל אויב דו וועסט גיין פרעגן שאלות, עסטו פארלירן דאס קינד. אויב אזוי דאס איז פשוט. אבל בור דקא יתיב אבער ביי די בור וואו די קינד זיצט דארט אינעווייניג, עסטו ווארטן אביסל לענגער, אפשר איינמאל אויב וואלט איך געהאט א שאלה און אפשר זאג איך דארטן יא מוזטו יא גיין פרעגן א שאלה, דעם תירוץ איז צריכא ניין זאלסט וויסן דאס איז א מצב פון פיקוח נפש און דו מעגסט ארויסראטעווען דאס קינד פון דארטן. ואי אשמעינן בור אויב זאגסט מיר נאר בור משום דקא מיבעית וואלט איך קענען זאגן okay די קינד איז גאר צושראקן און דאס איז ממש א חשש אפשר די קינד שטארבן דארטן אבל ננעלה דלת אבער טאמער פשוט די טיר האט זיך צוגעמאכט די קינד האט זיך איינגעשפארט ערגעץ אפשר דיתיב בהאי גיסא אפשר דו גיי זיצן אויף א אנדערע זייט פון די טיר און משבש ליה באמגוזא, אפשר נעם דארטן אגוזים, ס'הייסט נעם אזא רעטל, און מאך אביסל noise, דאס הייסט רעד צום קינד, האלט אים אונטערטעניגט, און אזוי וועסטו ווארטן ביז מוצאי שבת און דעמאלטס וועסטו ארויס ארויסנעמען דאס קינד, דעמאלטס וועסטו צוברעכן די טיר. ווער זאגט דו מעגסט עס מאכן אויף שבת אויכעט? אפשר דו קענסט אים בארואיגן, זיץ אינדערויסן און בארואיג אים אזוי. אויף דעם זאגט די גמרא ניין צריכא דאס איז די חידוש אז אפילו אזא פאל דאס איז א שאלה פון פיקוח נפש די קינד זיצט אליין דארט און פאר אים איז דאס א מורא'דיגע פחד קען שטארבן דערפון און פאר דעם שפרינג אריין אין דעם גיי נישט פרעגן קיין שאלות נאר וואס הרי זה משובח ווען דו ביסט א זריז. און די לעצטע פאל מכבין ומפסיק למה לי וואס איז די חידוש פון דעם? אויף דעם זאגט די גמרא דאפילו לחצר אחרת כאטשיג מען רעדט דא. מען רעדט דא נישט סתם אז דו האסט געראטעוועט דיין אייגענע הויז און מענטשן זענען אינעווייניג, איז אוודאי מעגסטו גיין אויסלעשן, ס'איז ממש א שאלה פון פיקוח נפש, עס איז נישט א שאלה, עס איז פיקוח נפש, איז אוודאי אין אזא פאל נישט דא קיין שאלה, דו קענסט טון וואס דו דארפסט טון צו ראטעווען די מענטשן וואס זענען אינעווייניג. נאר דא רעדט מען א פאל וואס די הויז איז שוין אויסגעליידיגט, נאר כ'האב מורא די הויז, דאס וועט זיך טאקע פארברענען, אבער די הויז נעבן דעם וועט זיך אויך גיין פארברענען, די חצר לעבן דעם וועט זיך אויך גיין פארברענען, און דארטן מענטשן חולים קטנים וואס זיי קענען נישט ארויסקומען, און דאס וועט זיין א סכנה אז די פייער וועט אנקומען צו זיי און דעמאלס וועט זיין א סכנה, אויף דעם איז די חידוש, כאטשיג וואס ביי דיך ביסטו מסודר, זאל זיך די הויז פארברענען, קיינער נישט אינעווייניג, אבער דא האב איך א פלאץ, דא האב איך אנדערע מענטשן וואס זיי ווערן געשעדיגט דערפון, זיי קענען אריינקומען אין א מצב פון סכנת נפשות אויב דו גייסט נישט סטאפן דאס פייער, אויף דעם איז די חידוש קא משמע לן דו מעגסט גיין סטאפן דאס פייער, ווייל eventually קען עס אנקומען צו די שכנים און דארטן וועלן זיי טאקע זיין א מצב פון סכנת נפשות. אמר רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, לא הלכו בפיקוח נפש אחר רוב, זאגט שמואל א חידוש, און זאגט שמואל זאלסטו וויסן, נארמאל ווייסט מען מ'גייט אחר רוב, ווען ס'קומט צו פיקוח נפש גיי איך נישט אחר רוב, אזוי זאגט שמואל. לא הולכין בפיקוח נפש אחר רוב, די גמרא וויל יעצט פארשטיין וואס איז געווען די שאלה, וואס איז געווען די מעשה, ווען זאגסטו מיר אזא סארט דין? היכי דמי. אי נמי דאיכא תשעה ישראל וכותי אחד בינייהו, לאמיר זאגן מ'רעדט דא מן א הויז, די הויז איז צוזאמגעפאלן, אין די הויז איז געווען ניין אידן און איין גוי. און אויף דעם זאגסטו מיר מ'גייט נישט נאך רוב, נאר כ'קען זיי גיין ראטעווען. אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין חידוש, ריבוי ישראל נינהו, ס'איז דאך רוב אידן, איז אוודאי גיי איך זיי ראטעווען, און וואס הייסט איך גיי נישט נאך רוב, איך האב דא רוב אידן אוודאי קען איך זיי ראטעווען. אי נמי אז דו ווילסט זאגן פלגא פלגא, איך האב לאמיר זאגן פינף מיט פינף, פינף אידן פינף גוים וואס זענען אין די הויז, און די דאך איז צוזאמגעפאלן, די וואנט איז צוזאמגעפאלן, אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער ספק נפשות להקל, דא בין איך א ספק נפשות, אוודאי קען איך גיין מיקל זיין, און איך זאג ס'איז דא אידן דא אוודאי גיי איך זיי ראטעווען. אלא נאר וואס, דאיכא תשעה כותים וישראל אחד, די שאלה איז אנדערש, איך האב ניין גוים און איך האב איין איד, און יעצט איז די הויז צוזאמגעפאלן, און יעצט קען איך זיי גיין ארויסשלעפן פון דארטן, אדער זאג איך ניין? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, הא נמי פשיטא, דהוה ליה קבוע וכל קבוע כמחצה על מחצה דמי. דאס הייסט די שאלה איז דאך אייביג דא אין א פאל וואס איך בין נישט מער זיכער אז יענער איז טאקע דארטן. אויב ווייס איך יענער איז זיכער דארטן, איז דאך נישט קיין שאלה נישט. די שאלה איז איך בין נישט זיכער צו יענער איז דארטן. און אויף דעם זאג איך דיר, אויב האסטו ניין גוים, און דו האסט איין איד דארטן, יעצט ביסט נישט זיכער ווער אויף וועם איז געפאלן די הויז, איז געפאלן די איד געווען דארטן, אדער ניין אפשר איז נישט געווען איז געפאלן אויף אים אדער אפשר האט ער זיך געקענט ראטעווען. און אויף דעם זאגט די גמרא אויב די שאלה איז אין אזא סארט פאל תשעה כותים וישראל אחד, יעצט פאלסט צוזאם, אויף דעם זאגט די גמרא נמי פשיטא, דהוה ליה קבוע וכל קבוע כמחצה על מחצה דמי. יעדע זאך וואס איז אויפן פלאץ א fixed זאך, דאס הייסט ס'איז כמחצה על מחצה דמי. און אויב אזוי קוקט עס אן ווייטער ווי פינף אידן פינף גוים, און אויב אזוי אוודאי קען איך עס ווייטער גיין ראטעווען. און אויב אזוי ווייטער קען נישט זיין דאס איז די חידוש וואס שמואל זאגט, אין אזא פאל גייט מען נישט נאך רוב. עס איז נישט דא ווייל מען גייט יא רוב צו נישט רוב. די מינוט וואס עס איז צען, איך האב ניין מיט איינס, אבער עס איז קבוע, וכל קבוע כמחצה על מחצה דמי, עס איז אזוי ווי האלב מיט האלב. אויב אזוי אוודאי קען איך עס גיין ראטעווען. אויף דעם זאגט די גמרא לא צריכא דפריש לחצר אחרת. דא רעדט מען אז ער איז ארויסגעגאנגען פון זיין פלאץ ווי ער איז געווען קבוע און אריבערגעגאנגען צו א צווייטע פלאץ. איצט מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן כל דפריש מרובא פריש, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אז יעדער איינער וואס האט זיך פורש געווען איז מרובא פריש, און אויב אזוי אויף דעם וואס איז געפאלן צוזאמגעפאלן די הויז ערגעץ אויף א צווייטן פלאץ אין א צווייטע חצר, ער איז דאך דער וואס קומט פון רוב, רוב זענען געווען גויים, אויב אזוי מסתמא דער וואס געפינט זיך אינעם צווייטן חצר איז א גוי, און אויב אזוי גיי נישט ראטעווען דארטן, ווייל כל דפריש, מרובא פריש, יעדער איינער וואס איז אוועקגעגאנגען פון די קביעות'דיגע פלאץ, זאג איך אז ער קומט אוועק פון די רוב, אויב אזוי מסתמא דאס א גוי, וואלט געהאט א צד צו זאגן דו קענסט נישט גיין ראטעווען די מצב, אויף דעם איז די חידוש פון שמואל קא משמע לן ניין מען מעג יא. קא משמע לן דלא הלכו בפיקוח נפש אחר רוב, איך זאג נישט גיי אחר רוב, נאר וואס איך קען גיין צו יענע חצר, היות איך האב דא א צד אפשר דאס א איד, גיי איך ארויס ראטעווען דארטן די מצב און זען, אויב איך זע טאקע ס'איז א גוי פיין קען איך נישט ווייטער מאכן, אבער אויב איך זע טאקע ס'איז די איד, קען איך אנהייבן ווייל איך דארף אננעמען אפשר דאס טאקע די איד און איך גיי נישט לפי רוב. אויף דעם פרעגט די גמרא איינס איז דאך נישט אזוי, והאמר רב אסי אמר רבי יוחנן, תשעה כותים וישראל אחד, באותה חצר מפקחין, אויב ס'איז צוזאמגעפאלן די זעלבע חצר, דאס הייסט כ'האב ניין מענטשן וואס זענען גוים, איין איד, און יעצט פאלט עס צוזאמען איך ווייס נישט ווער איז דארטן, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן מפקחין. אויף דעם זאגט רבי יוסי בשם רבי יוחנן אוודאי קענסטו גיין אוועקנעמען די העלצער קענסטו אוועקנעמען די שטיינער קענסטו גיין ראטעווען. בחצר אחרת, אבער אויב ס'איז געשען אויף א צווייטע חצר. דאס הייסט דער עולם זיצט נישט מער אין די אריגינעלע פלאץ, מ'איז אריבערגעגאנגען צו א צווייטע פלאץ, און דארטן איז עס צוזאמגעפאלן, אין מפקחין, קען איך נישט גיין ארויסגראבן, ווייל איך זאג לכאורה דער וואס איז דארטן איז מסתמא א גוי, און אויב אזוי קען איך עס נישט טון. און אויב אזוי ווי קען איך דא יעצט זאגן, דא האב איך א קלארע, איך זע דאך קלאר פון רבי יוחנן, אז וואס מען קען אויף א צווייטן פלאץ קען איך גארנישט טון, און דו האסט מיר געוואלט זאגן בשם שמואל אז אפילו אויף א צווייטע פלאץ אין הולכין אחר רוב, אפילו געגאנגען צו א צווייטע חצר, דארטן קען איך אים אויכעט ראטעווען. אבער רבי יוחנן זאגט דאך פונקט פארקערט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז דא א חילוק צווישן רבי יוחנן מיט רבי שמעון מיט שמואל, זאגט אזוי, הא דפריש כולהו, שמואל רעדט זיך אין א פאל ווען זאגט ער מען קען מפקח זיין, ווען זאגט ער מען קען אוועק נעמען די גאנצע הויפן וואס איז צוזאמגעפאלן דארטן, דאס איז דווקא דפריש כולהו, אלע אלע צען פון די ערשטע פלאץ זענען ארויסגעגאנגען אריבערגעגאנגען צום צווייטן פלאץ, און יעצט ווייס איך אז אלע צען זענען אנגעקומען אויפן צווייטן פלאץ אבער דא מאכן זיי שוין נישט קיין קביעות דאס איז נישט זייערע פלאץ, און יעצט גייט די עולם ארויס דארטן און איינער געבליבן, און יעצט איז דא אויפן צווייטן פלאץ צוזאמגעפאלן דאס הויז. יעצט וויבאלד איך ווייס קלאר אז דא איז אמאל געווען א איד, זאג איך okay, אז איך ווייס קלאר ס'איז געווען דא א איד, זאג איך זאלסטו וויסן אפילו בעצם רוב זענען דאך גויים, קען איך אים נאך אלץ ראטעווען אויפן צווייטן פלאץ וויבאלד איך ווייס קלאר די איד איז אמאל דא געווען. היות איך ווייס קלאר אז ער איז אמאל דא געווען, אויב אזוי זאג איך, כ'גיי נישט אחר רוב, און איך קען ראטעווען דארט און איך קען אנהייבן צו גראבן. מה שאין כן רבי יוחנן וואס ער זאגט ניין אויף א צווייטע פלאץ קענסטו נישט גיין גראבן, דאס איז הא דפריש מקצתייהו, דאס איז אויב נאר לאמיר זאגן פינף זענען געקומען פון די ערשטע חצר אריין צום צווייטן חצר, איז איך האב א שאלה בכלל איז די איד אמאל געווען דא אין די צווייטע חצר, און אויף דעם זאגט רבי יוחנן, אה דו האסט א שאלה צו די איד איז בכלל געווען אויפן צווייטן חצר, און יעצט ווילסטו קומען ראטעווען, זאג איך עד כאן. אויב די איד איז זיכער געווען דארטן וועט ער מסכים זיין, אז די איד איז געווען דארטן, האב איך א שאלה, איז אוודאי איז ער מסכים מפקחין אז עגאל מען קען טון וואס מען דארף טון. אויב אבער איך ווייס נישט קלאר אז ער איז געווען דארט, איך ווייס נאר פינף זענען אריבערגעגאנגען, איך ווייס נישט צו די איד איז געווען בכלל א חלק פון די פינף, אין אזא פאל זאגט רבי יוחנן, דו קענסט נישט אנהייבן צו גראבן דארטן, ווייל איך ווייס בכלל נישט צו די איד איז געווען דארטן.